Ya está quemado, ¿eh? Y los míos, tita. Sí, yo la policía cuida antes a uno, pero antes de partir. Puro humo, Yoli. ¿Cómo le queda para Yoli? Bien ahumado, pa. Eso es puro humo. Ah, mire que fueron aquellos, hermanas, que estaban pegados. Aquellos, mire, estos no están pegados, mire. Ajá. Otra vez manden mi papelito para leer, para leerle en la casa yo. No, porque ando lleno. ¿Qué? Ese día cuando había. Vaya. Necesito otro palo que no me quede. Ya lo metió al fuego, papi. Es que tiene que como derretírsele. Así, pero yo no sé qué se hace. Se pierde. ¿Cómo le quedó? ¿Quemado o ahumado? Quemado el de arriba. Mire, Dios mío. Va a estar rico ese estilo.